Salatu vesselam. Litekune mukeffireten lizunubi ve mutahhireten lil atham. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûlüh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidîn el-mürşidîn el-mehdiyîn min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, emîril mu'minîne Hazreti Ebî Bekri ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Kul in kuntum tuhibbûnallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah ve yağfir lekum zunubekum vellâhu gafûrun rahîm. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Sünnetni yaşamaq ve yaşatmaq haqqında olacaq. Sayılı cemaat, Allahnıñ dinini kerekli kibi yaşatmaq ve ayaqta tutmaq içün, evvelâ sevgili Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, sünnetini yaşatmaq kerektir. Çünki bu dinniñ canlı misali ve Yüce Qurannıñ tefsircisi, alemlerge rahmet olaraq kelgen Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemdir. Yüce Allahnıñ adamlardan ne istegenini eñ yahşı añlağan ve Qurannı baştan soñuna qadar yaşağan da Odur. Bunıñ içün bir yerde Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ sünneti kerekli kibi yaşanmay ise, Allahnıñ dini de kerekli kibi yaşanmay demektir. Allahnıñ dini yaşanmağan yerde ise Allahnıñ yardımı ve sevgisi de kelmez. Çünki Alla sevgisine alıp barğan yol Peyğamber aleyhisselâmnıñ yolundan keçmekte. Yüce Mevlâmız bizlerge Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde bunı böyle añlata, Ayt, ey Muhammed, eger Allahnı kerçekten sevgen olsañız, maña tabi oluñız. Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Çünki Allahu Teala bağışlayıcı ve merhamet eticidir. Böyleliknen, ürmetli cemaat, eger kerçekten Allahnı sevgen olsaq, yüreklerimizniñ temiz olması yeterli degildir. Çünki ayette haber berilgeni kibi, Yüce Allahqa qarşı sevginiñ isbatı ve alâmeti, bu Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ yolundan ketmektir. Günahlarımıznıñ bağışlanması ve cennetke kirilmesi tek bu yolnen mümkün. Aysa Peyğamberimizniñ sünnetini ögrenip, yaşamaq epimiz içün aş, suv ve ava kibi kereklidir. Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâm, bir hadis-i şerifinde böyle buyurğandır, Kim menim sünnetimi canlı tutsa, meni sevgen demektir. Meni sevgen ise cennette mennen beraberdir. Şunı qayd etmeli ki, sayğılı cemaat, sünnet demek 1400 yıl evvelki yaşayışnı künümizge ketirmek degildir. İlimden, tehnologiyadan ve zemaneviy usullardan vazgeçmek sünnet degildir. Sünnet demek bu Peyğamber Efendimizniñ tabiat çizgileri, farqlı şartlarda tavırları ve etrafındaki adiselerge munasebetidir, velâsıl hayat yolu ve qabul ettigi prentsiplerdir. İşte bu prentsiplerden Allahnı çoq zikr etmek, cemaattan ayırılmamaq, yaqınlarğa ve muhtaçlarğa yardım etmek, haramdan qaçmaq, ilimge emiyet bermek, adaletli olmaq, musulman olsun, ğayrı-muslim olsun, qul haqqına soñ derece riayet etmek, insanlarğa mulâyim davranmaq kibi. Cennette Peyğambernen beraber olmağa istegen er kes. olarğa oqulğan ayet, hadis ve nasiatlarnı qulaqlarına küpe etip, daima olarnı aqıllarında tutmaları ve evelâ bu işni öz qorantalarında başlamaları kerek. Çünki ayatımızda atqan er adımımız sevimli Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ bir sünnetinden bağlıdır. Yuqlamağa nasıl yatsaq ve nasıl yuqlasaq, uyanğanımızda ne yapsaq ve aytsaq yahşı olur? Aşağanımızda nasıl aşasaq ve neler aytsaq faydalı olur? Qomşularımıznen, çeşit adamlarnen munasebetimiz nasıl olmalı? Ana ve babamızğa nisbeten nasıl olmaq kerekmiz? degen suallerge ve bir çoq başqa şeylerge cevaplarnı bizlerge Peyğamberimiz, aleyhisselâmnıñ sünneti bere. Yüce Mevlâmız bizni bu mubarek yoldan ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Allahümme barik alâ.